Leañez y Compañía Anónima, Fundacion Cas Popular y Dabuzi Motors ta presenta De Frente cu Lupe. Televidente bon nochi, bon bini un bia mas hunto cu nos den otro edicion di De Frente cu Lupe. Paz y bendicion den cada cas di famia cu ta sintonisando nos avenochi. Televidente, como kiere cu nos ta wordo acerca regularmente pa nos televidentenan? Pa papia riba e tema aki nos a disidí trese awe dos persona versá i profeshonal pa nos elaborá riba dje ku nos a titulá Yunan djafó mester tin e mesun derecho ku esnan di den matrimonio? Ta honra nos awenochi ku su presensia Meester Sheldry Osepa. E ta hurista den gobièrnu, tabata inspektor na aduana, abogado di profeshon i aktualmente parlamentario pa Partido Nashonal di Pueblo. Señor Osepa, bonochi i bon bini huntu ku nos pa promé bia, no? Sí. Un bonochi na bo, un bonochi na esnan ku ta siguiendo nos. Ta un plaser pa ta huntu ku bo. E plaser ta di mi, no? I e honor tambe. I tambe ta honra nos anochi ku su presensia televidente otro gran amigu. Ta trata di señor Richendel Wau. Mi sa si bo ta kòrd'é den pasado ku un programa basta hòt ku nos tabata tin aki nana. Señor Wau ta traha komo ámtenar di Veterinaire Zaken Keuring, Controle en Handhaving. M'a bisa el e bon pasobra mi hulandes no tin kibrá tin ora. Korekto, bon bon bisa. Awel, bon bini huntu ku nos un bia mas, Danki, Richendel. danki Lupe. Danki pa mi ta presente awe un bia mas ku bo i nos a basa un programa alegre i edukativo pa e oyentenan. Interesante, Sigur, sigur. interesante, no? Awel, nos, si nos mag kai ku e promé pregunta den kas, no? Mi mag bisa señor Sheldry toch, no? Sí, claro, Sheldry. Ti mag bisa Sheldry trankilo. Ah, Sheldry so. Wel, bo televidente ya bo sa, la duna mi permit, no? Sí. Sheldry, kiko ta e derecho di e homber i e muhé na ora di repartishon di bienes? Nos su papia di riba dje. Bon, ora tin bienes, ta nifiká tabata ta hendenan ku tabata huntu, ku a forma un bida huntu. Anto, den momento ku nan disidí ku nan ta bai separá, E ora e loke nan tin huntu lo bo tin bai repartí. Nan tin un kas, nan tin outo, nan tin meubels, nan tin prenda, nan tin paña. Kla tur e kosnan ku nan tin huntu nan tin ku repartí. Anto en prinsipio tur loke bo tin huntu ta pa bosan tur dos na mitar. Ke men si bo no regla nada promé, si bo no bisa bo kos ta mi kos, mi kos ta mi kos. Promé ku kasa. Promé ku kasa. O ke men si bo ta kasá, si bo no bisa bo kos ta bo mi bo kos, mi kos ta mi kos, ora ora bo ta bai hasi repartishon e ta mitar di bo, mitar mitar di mi. E ora eigenlijk ta konsehabel ku hende donde un kaso ku no tin gana di bai repartí su kosnan kasa buiten gemeenschap van goederen? Dos opshon tin. Permití mi bisa bo habrí, dos opshon tin. E promé opshon ta, wak den nos kultura ta nèchi, derecho famia, nos ta kasa, e ora ei bo sa ku bo ta uni e e bienesnan. Sí. Dus sea si bo sea bo no ta kasa, e ora ei bo bienes ta keda di bo, òf si bo ta kasa, e ora ei si bo bo tin ku bai e notaris promé pa bisa nos ta kasa pafó di Komunidat di bienes. E ora bo kos ta di bo, mi kos ta di mi. Esei no ke men ku bo no stima hende. Sí. Pasobra mi bisa si bo stima mi e ora ei, si bo dor ku bo stima mi bo ta kasa den den komunidat di bienes. Pero eigenlijk ta juist pasobra bo stim'é hopi, juist p'esei bo tin ku bisa ban tene esei. Ke men ta nos ta kasa pa amor, no pa Juist, juist. bo sa? No pa otro kos. Exactamente, no. Pero loke si ta un hecho mi tin entendí, no, saka mi por si acaso si mi ta ekiboká, Ku maske ku nan kasa bou di bienes separá, ora di un diborsio tur lokual ku nan atkirí huntu, esei si tin ku mester wòrdu partí sinkuenta sinkuenta? Depende kon e bienesnan ta separá. Sí. Pasobra no ta tur bienes separá ta e mesun kos. Sí. Tin ku bienes separá ku ku nan ta yama, mi no usa e palabranan difísil bo, pero tin ku nan ta bisa bo tin ku deskontá, te si nos a opiná di dje, òf tin ku nan ta yama friu. Anto esun friu ei ta ei nos no ta uni nada. Sí. Ke men di ora abo traha di bo ta keda di bo, ora ami traha di mi ta keda di mi. Pero esun ku ta deskontá den esei si despues di tempu, si bo a kasa ora aki anto despues bo akumulá kos huntu, aki rato lo bo tin ku separ'é tòg. Sí. No, pasobra loke ta pasa ta e kasamentu semper ta bai masha bunita, no Richendra, pero ora ku bo divorsiá televidente ora e baña sa. Aki so di diabel bo ta kasá ku nese muhé ta un diabel e hòmber ta un diabel. Teinan e kos ta sinti. Ora e konan ta kuminsá bira un problema, no? Pasobra ta bini matamentu mes, osea hende ta kuminsá mata asta nan mama pa kos mi kita para pa un pareha, no? Anto ya, ta asta rumannan mes nan ta mata pa kos, no? Anto ta esei ta e situashon. Osea ke abo ta pensa di dje, Arishandra? Bon, e ta e ta un bon e ta un bon punto sigur sigur pasobra den e kaso aki loke ku ami tambe eksperensiá Ta ku ora bo kasa binnen gemeenschap van goederen of buiten gemeenschap van goederen, vooral e parti ku ban bisa bo ta protegá otro, no? Ban bisa si un di nan den matrimonio bai faid, anto si bo kasa buiten buiten gemeenschap van goederen, bo ta protegá eigenlijk esun ku bai faid ku Ban bisa bo bo eigenlijk vermogen no ta bai eigenlijk partí of den e fallecimento. Ke men e tin e tin su pro i su i su kosnan ban bisa menos bon kuné, pero manera mi kolega Josep a bisa ora ei, amor ta na promé lugá, anto bo tin ku kasa eigenlijk ban bisa awendia smart no. Sí. Sí. Sí, pasobra e amor I pa amor no. Nos por kasa pa amor, nos no por kasa gewoon pa amor i no pa e otro konnan ku ta bin banda di dje. Laat nos puntra nos televidente, abo lo kasa pa amor of e konnan ku ta bin na banda? Ami a masha pretendiente. Ta despues pasa. Despues tu maya sa ku ta tras di mi nan ta trata tras di loke ku mi ta di. Lastimamente ban bisa no mundu pero hendenan a bira mas materialista. Pero atrobe ta p'esei lei ta iba proteha bo mes. Sí. No, wel, awor mi kier haci un pregunta tambe na na Dishante tambe. Ki ora bo por reparti herencia? Bon, eigenlijk e tin e ta mará na dos kos. Herencia bo por reparti ora un hende fayesé. Den e kaso aki ora ei su loke ku eigenlijk ta di dje ta wòrdu partí sea na esunnan ku ta den famia. Pero bo por reparti tambe eigenlijk e herencia na bida. Ta dependé eigenlijk kon bo traha bo testament, bo ta bisa promé ku bo fayesé, bo ke pa tal i tal òf ekis persona haña algun kos di bo. Ke men bo tin basta ban bisa fasetanan ku ta yuda bo i den e kaso aki lo mi rekomendá tur hende bai un notaris i atendé bo kosnan feter en pan promé ku bo fayesé. Pasobra hopi bes bo ta mira ku despues di ban bisa Morto, ora i hopi problema ta kuminsá pasobra nan ta tin nada eigenlijk riba papel. Sí, kiko Shady ta ta opiná di esaki? Un hende duna su herensia na bida mes na tur hende òf laga tèstamènt pa despues e hendenan haña kosnan? Bon, manera ta bisando ku ta ta bo pa bo propiedat ta bo tin ku sa ki bo ta hasi kuné, ta di bo ta, ta bo kos. Dus si bo tin gana di duna regalo òf duna otro hende na bida, bo mag, ta di bo ta. Ya. Dus bo por bisa, keme bo bisa, mi tin auto aki, mi ta duna un hende. Keme gou mi ta mi ta pas'é over pa un hende. Mag of pa bo yu, of pa bo bisiña, pa ken ku bo ke. Bo tin mag of pa iglesia, bo tin mag. Of bo ta bisa, manera señor Baú ta bisa, Ora mi mi tine, mi ta traha un testament, ora mi bai fayesé, ora mi fayesé e horei e ta wòrdu repartí. Tu komprendé? Bo ta hasié ku un ku un testament òf bo ta bisa mi no ta traha testament pero ora e lei ta determiná kon e repartishon lo bai ta. Komprendé? Anto ora ta bira ken ta heredero nan típiko nan pero e lei ta determiné. Pero una bes ku ta bo propiedat den nos sistema na Kòrsou Kòrsou ta kana dilanti riba e otro un islanan i asta riba Hulanda di esei. Na Kòrsou bo tin mag di disidí ken ta keda ku bo. Ke men, asta si bo bisa mi yu no taña nada, Kòrsou por. Ah, sí? Sí. Pero e otro un kamindanan bo no por, bo no tin mag di desheredá un yu. Pero serka nos bo tin agi mag di asta desheredá un yu. Dus ta bo. Depende kon e lo a komportá ku su mama ku su tata, anto nan ta deshered'é por ta esei? Enda ta bin wak por ta? Por ta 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 bisiño ta ta bin wak. Bo sa tur e aña kila drumi den un kas di kuido, nunka e mucha un bin ta wardando e dia yega. Pa herensia. Bo comprende? Dus den nos sistema na Kòrsou bo tin mag di desherede. Si. Awor tin un kaso tambe ku nan a bisa di hendenan ku bisa mi ku nan a duna herensia na bida, anto hendenan ta puslif ku nan, anto nan a disidi duna e herensia na bida Televidente pensando ku si nan pone kas na nòmber di e yu aki, e outo nan kiko ta pasa ku nan por keda kuné biba den dje tòg i usa nan outo te ora ku nan muri. Lugá nan a kaba den un kas di kuido, anto mama ak mi e kas na Barquisimeto na Venezuela, so mi ta traha hopi ku mi modelonan ku ansianatonan pa hasi obranan sosial. Anto un bia e direktor a di ku mi, bin wak un hende ku mi ke mustra bo. Ora ku el a mustra mi di bo sa e hòmber ta tal hende ku ta un hòmber masha riku mes. E dia wèl ta manera ku el a duna herensia na bida e yuna dùmpe den e ansianato ei nunka mas nan a bolbe bin mir'el. Nan a kita tur su keda ku tur su plaka ku tur su kosnan. Kimen e koe ta un kos relativo no. Bo tin wak e bon. Si bo sa poko di un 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 señora kinan tambe ta bisa mi e mesun kos ku mi. El a disidí ke debe pasa su kas pa tal yu pero Despues e esa e relashon ku e yu a kambia. Imagina bo. Awe ta bisa mi pero e wek e pasa e kas pa un otro yu pero e kas no ta di dje mas. Esta bai. Bo komprende? El a pas'é pa e yu i kaba. Awe e kas ta dje yu. Keme e no e no tin nada di bisa mas riba e kas ei. Pero ya bo tin ku wak e E situashon. Sí, ma esei ta bon pa nos televidentenan skucha bon awenochi loke ku nos invitadonan ta papia pasobra ta kosnan ku ta masha importante pa un hende mester por sa, no? Awor, señor Sheldy, ken ta e herederonan? Bon, depende. Manera señor Wou a bisa hoy tambe, depende. Legalmente segun lei. No, ke men, si bo traha un testament, abo ta determiná ken ta ken. Bo mag disidí, ke men si abo bisa mi ta traha un testament promé ku mi fayesé, Abo ta disidí ken ta bo heredero. Ya. Kaya si bo bisa bo ke duna señor Babu, abo ke duna ami, bo ma abo ke duna señora Lupe, bo mag ta bo ta disidí. Ta ta La dibe ta kota. un problema pa mi televente, mi sa ta na kuena anto mi ta duna mi kas. Tu do ta mucho abo mi un nechi, abo mi ta den un problema hopi grandi, mi bati kas na dos, boso Mi dos. sa ta bin kuminsá un problema feo aki na mesa. Tin kuminsá un problema. Kin bo ta sigui na? Kin bo ta sigui na? Tin kuminsá un problema, tin kuminsá un problema. Ban traha un testament, nos a pone fifty fifty. Bo ta mi, bo tin bon corazon, bo tin bon corazon. No, pero na, pa na otro paisnan, no, ku no ta nos, bijvoorbeeld, kua ta e reglanan di, di realmente di volgorde di herederonan? Bon, ok, e ora ta kuminsá ku bo tin ku wak e yunan, ke men e kasá i yunan. Ke men e promé promé regla ta bisa wak ke ta kasá i ke tin yu. Pero e kasá ta e promé benefisiario òf e yunan? Kasá. Bon, e kasá. Kasá ku ta na bida, no? Sí, sí. E kasá, pasobra eigenlijk lei nobo ta bisa, e kasá ta bira e heredero, anto e yunan ta haña un vordering, ke men nan tin un derecho di kobra pa nan parti. Ke nan derecho di kobra riba e kasá pa nan parti. Dus eigenlijk e kasá i su yunan, e kasá, por ehempel si ta un kas, e kas ta di e kasá, pero e yunan tin un derecho pa nan parti, dus nan aandeel, nan deel, bo bisa een tweede, een derde, een tantu deel, pa kobra riba e riba e kasá ei, riba e mama òf riba e tata. Sí. Nan no por hañ'ele tanten ku e mama òf e tata ta na bida. Sí. Te ora e tata òf e mama fayesé, e ora nan tin derecho di di hañ'é. Ya. Esei tambe ta un parti di protekshon pa ku e mama òf e tata, no? Sí. Sí. Sí, pasobra mi sa di kasonan di, anto esei tambe mi ta bin kuné un bes aki, di hendenan ku a biba ku un hòmber, anto ora yega momento dor ku nan ta kasá yuna skòp e muhé afó, keda ku tur kos, e muhé ku entrega henter su bida na e hòmber keda sin nada, no. Pero esei nos ta bin un bes riba dje tambe, no. Awor, Rishandel, kiko por hasi un hende fayesé i laga debe so, bo ta kere? Ke men desir ku el a fayesé anto laga debe so atras? Hopi be den e kaso aki e notaris ku ta enkargá di e kaso ei ta bai wak su su bienesnan no. Si den e kaso aki si tin hopi sèn nan ta deskontá e ban bisa e gastunan òf e debenan ke tin. Anto loke ku sobra ora ei ta wòrdu partí den famia òf esunnan ku a heredá no. Si no ta e kaso hopi be bo ta haña tambe ku esei ta un parti di vervelu den tipo kosnan asina aki. Ku e debe ta wòrdu eigenlijk riba e esunnan ku a keda na bida. Nan ta pasa esei over. Esei tambe ta un algu ku ya, lastimamente nos ta bibando kuné, ku bo tin tene hopi bon na kuenta ku bo a bisa si bo tin un debe extra, extra bo a bisa grandi, e ta bira fafelu pasobra ta kun ora e yunan òf e kasá ta bai paga esei. Bo ta riba esei mi ta kere papia ku ku señor Sheldry no, ku si bijvoorbeeld un pareha ta kasá, anto e hòmber a muri, anto e hende muhé nunka a traha, anto wou e ta hende ku tur debe di belasting, ku tur kos riba dje, anto kaminda ku e no ta tin nunka trabou en sa kon defendé su mes, anto wor aki e tin ku bai wak kon e ta sali pa paga e debe, pero no kontestá mi despues di brei komersial mi ke pa nos bira riba dje. Televidente, nos ta pasa un rato pa cumpli cu un par di compromiso cu nos anunciante. No djis nos ta bay cu nos interesante tema djawe nochi. Yunan di afo mester tin e mesun derecho cu esnan di den un matrimonio? Nos ta bin bek un dia. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Ponche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Bisiña, bo ta ei? Oh, bisiña, tu gosta bon? Sí. Oh, bo no telefòn no, bay. Sí, e luna aki mas par, deklarando ménos salario. Ok, anto ta kon bo hasi esei? No ta nesesario deklará tur loke bo gana. Mi si ta preferá di deklará tur kos. Asina mi por apliká na mi kas awor. Pa mesun preis ku bo ta paga pa un kas di hür, bo por tin bo propio kas. Ah, si? I bo ta kere nan lo na bo bo mes kas? No, nan no ta bay duna mi, nan ta bay yuda mi paki. Pero bo papel lo mester ta na orde si pa bo por aplica. Ey, esey no ta bo stul? Nan tortando bo stul. Si, ta mi stul, pero nan no tortando. Mi ta mudando na mi mes kas. Pero bisiña, kon basi? Kon mi tambe por inscribi? Prome, kora bo ta bo papelnan na ordu. Anto apliká na mi kas awor. Tur kos riba internet masha lihe i fásil. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, airconditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfrutá kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invitá bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Televidente biniendo bek den nos programa awe ku nos tema Yunan djafó mester tin e mesun derecho ku esnan di den matrimonio. Den e segmento pasá nos a laga un pregunta pa señor Sheldry. Señor Sheldry? Sí, e pregunta relashoná ku kiko ta hasi ku mami su hende a fayesé anto el a laga debe. Bo tin diferente kos si ta su kasá. Kòrda, si bo ta kasá bina gemeenschap van goederen, manera nos a bisa awor ei, mitar dje debe ta di bo kasá mes. Ke mende si nos ta kasá huntu, anto bo tin shen mil di debe, weet ik veel, o sinkuenta o binti i sinku mil, mi sa kuantu di debe bo tin, mitar eigenlijk ta di ta di bo kasá souiso. Awor, pa loke ta trata bo herensia mes, einan si ta bo mayor a fayesé, por ehèmpel, bo mayor a fayesé, Anto e a laga debe, abo komo yu por bisa mi no ke e herensia ei. Komprende? Pasobra e herensia ei tin debe den dje. Ja. Eigenlijk mihó manera ta pa bo bisa semper, wak promé kiko tin, ora mi sa kiko tin, ora mi ta wak ku mi ke sèf no. Juist. Komprende? Anto si ora nan bai wak, bo mira ku ta debe so tin, ora bo ta bisa, Osa, esei, esei. Si ami televidente na mala E dono dje debe ei, bo ta, bo ta bai na Santa Marina, bo ta ye, Bo ta bai seka dje paso ami tin arti mi parti. Exactamente. Ora bo ta distancia bo mes for di Sí, herencia. sí, bo ta distancia bo mes for Anto di ley ta herencia. protege bo den esei ora. Claro, claro, claro. A ver, siña televidente, ta p'esei mi trece nan pa boso, pa bosnan siña, pasobra hopi hende sa e cosnan aki, no? Sí, ke men bo no, bo no mester acepta si ta debe so tin. Awor tin diferente manera no, pasobra bo por acepta sin sa tambe. Hopi bia ora nos ta papia den e ku bo ta duna tipo di papiamentu bo dje kon aki, bo ta kòrda hende kòrda bo por acepta sin sa. Ke men si bo ta usa, ke men hende a fayesé anto bo bai usa su sèn, pasobra bo bai paga un kos ku su sèn, Ora ku por ta bo a asepta e debe, entonces e resulta ku ta mas debe tin ku e nuebe shen florin di AOV ku bo a mira riba e rekening ku bo a kore usa ei. Resulta ku si ta mas debe tin, e ora ei abo ta pag'é. Bo ta komprende? Dus e ora bo mester wak e partinan ei bon. Dus e punto ta, tin debe ku bo bisa, e hende a fayesé, ami no tin nada ke ber, pero tin si ku ya ta riba bo e ta pasobra foral si ta kasá, E ora ei, mi tarta ta di bo kaba, anto ya bo tin ku bai karg'é. Sí, pasobra un di e kosnan ku semper mi a boga den programa i mi a papia riba dje ta ku kiko ta pasa ku e parehanan ku ta hende grandi, hopi biaha, ku ora e kasá muri anto hende muhé nunka a traha. Anto e ta hende ku tantu debe awe sa kon e tin ku sali dilanti, unda e tin esèmpel, pasobra e penshun di biuda ku di behes e kon ei no ta yega den e tempu di sigur ku hende por biba fe dje. Kiko por wòrdu hasi? Osea, nos leinan no por hasi algu pa yuda e hendenan grandinan ei ku nunka a ntrando pa wak kon nan por sali for nan situashon? Bon ya, den e kaso ku lo ami rekomendá, laga eigenlijk bo wòrdu informá bon promé, ta basá riba informashon ku bo haña, bo firma eigenlijk un ke otro. Pa no sali firma eigenlijk sin sa kiko tin pará den e testament òf ban bisa loke a wòrdu palabrá kaba anteriormente ku bo no ta sa di dje. Ke men eigenlijk si bo sòru di wòrdu informá bon promé, bo ta evitá hopi rompe kabesa ku despues bo baña bo manera meneer Josep a bisa ora ei ku bo ta hemba ku debenan ku ya bo no ferwagt. No, e hopi bia bo ta hemba ku pa falta di komunikashon parehanan foral di antes nan sa papia tur sort di kos. No? Anto haña e pober muhé haña ke situashon ei. Pero bo sa ki ta duru? Duru ta, por ehèmpel, ba nos a sali for di bista ku tur e tur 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 hende hòmber kasá ta ta bon mucha, nos a sali for e punto di bista un ratu. Sí, sí. Pero af en toe tin un par, bo sa? Ta hasi ku e mala mucha. Sí, un par. Duru ta ora bo ta ta kasá anto abo ta ta na kas ta lantando e muchanan, bo sa? Sí. Ordentelijk. Yes. Anto e tabata ta esun ku ta ta gosando un tiki mas di bida. Yes. Anto e traha e debe ei. Pasobra el a bai afó ku tal hende, el a bai kiko, el a bai kiko, el a bai kiko, anto el a traha e debe su kòrda, el a fia semper bai. Juist. Anto un kos pas'é, anto abo ña bo tin ku pag'é pasobra el a fia, bo san ta kasá. Sí. Dus ta abo ta pag'é. Mi ta tin un bia un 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 kliente ku e meneer a fia sinkuenta mil. Imagina bo. Sigur sigur, sinkuenta mil. El a gosa, tin su, e ta ta, e ta ta su bon vivano, ta ta biba bon, e ta biba bon. Pero ora un kos a pas'é, nan a bin, nan a pone beslag riba e señora. Pero e señora mes no a gosa di e e sèn ei. Bo Otro comprende? galiña gos'é. Otro hende a gos'é, pero e aña al final ta pag'é. A mi te despues morto lo mi a habri graf buleon a mi su kabes. Kere mi. Si mi por hasi nada mi ta habri graf i bula su kabes den mi. So mi por chama un baina asina ki si. Ta p'esei nos ta keda, nos nos lo advisá, bo ta kasa pa amor, manera nos a kaba di bisa den komienso, pero bo tin ku kasa smart. Si. Ki men lo ami lo kasa buiten gemeenschap van goederen. Ja. Ora semper bo ta di dek, men decir, ora Bo ta esei ta esun conseho ku mi a duna mi dos yu hòmbernan si. Bo a bisa bo públikamente. Kualke mucha muhé ku tin bista riba nan, esei ta e conseho ku ami komo mama duna tur mi dos yu I hòmbernan. no ta nada pa mal ehèmpel, No, pero ta pa protekshon solamente pa pa nan. protekshon personal. Sí, Sí. pasobra mi, bueno, mi no sa kiko por pasa, mi por ta aki na awor i por ta aki sin mi a dal abou muri tambe, pero Mi mester siña mi yunan pasobra nan por haña muhénan djaka riba nan, anto di despues tur lokual ku amo a traha duru pa mi yunan tur otro ta bai disfrutá anto ku isin ta bai tuma lugá. Pero den mihó manera ta tambe pa kòrda semper tin un tèstamènt. Sí, esei tambe mi tin a kaba, mi tin a kaba por si akaso tambe esnan ku tin bista riba nan e kurpa so boso ta haña ku loke ke tin e kurpa por disfrutá di dje, pero rès. E koe no bai asina fácil si no. Awor, kiko un mayor por hasi si e no ke pa un yu haña su herensia, Shelby? Ok, nos a kai bis'é ke mende si bo no ke pa un yu haña bo herensia, bo mester traha un tèstamènt. Ke men mester mester ta Sí, asina. sí, sí. Ke men si bo no tin tèstamènt. E repartishon ta bai manera lei ta bisa. Anto lei ta pone ku e yunan ta heredero, nan ta bai hereda. Pero si bo bisa e yu ei, òf bo sa no tin bia, no tur bia ta pasobra e yu ta mal, mal yu, por ta e yu ta malu tambe. Tin tin motibunan, tin bia ku e yu ei no por disidí bon. Bo comprende? Riba, riba e kos ku bo tin ei. Anto bon ke pa e koi bai pèrdí e ku bo a traha duru p'ei. Correcto. Bon ke pa e bai pèrdí asina asina ei. Exacto. Des e ora ei, ya, si e bo ta di e serie di e laga esun ku ta un tiki mas verantwoordelijk e e tin ei. Abo bo ta pensa otro struktura pero no pa bo sa. Por ehempel si bo yu ta adikto. No, mi ta djis menshoná un kos, no? Exacto. Bo yu ta adikto. Kon bo ta duna el? Awo e tur e kos ku bo traha p'e a te ei. Algun siman di nema. Exactamente. Dus ora bo tin ku, bo tin ku. O bo tin ku hasi befo, befo bo ta duna den di bo herencia bo ta pone ku den tantu aña e mag haña e sèn escalá, no? Osea befo despues di dies aña bo ta pensa ku el a madurá mas, bo ta dun'é òf el a sali fi su kos, no? Pa in keda sin nada, no? Algo asina, no? Ta p'esei tambe tin opshon pa bo bai notaris, pasobra basá riba notaris ora bo ta pone e kosnan plaka chikí manera abo ta deseá. Exactamente. Anto bo tin ku bisa bo yunan na bida ora ta kua te notaris. Pasobra despues bo si bo keda sin nan ta sa ta kua te notaris. Notaris a keda ku bo herensia. No, pero ora ora e na faye, no, pero ora e na fayesé, bo por bo por bai na testament register. Anto ora bo ta wak ku ta un testament si òf no. Ah, si? Sí. Ah, e koe ta masha importante, mi ta sa. E ta wòrdu registrá, no? Sí, ke mehor bo ta sa ku tin un tèstamènt, anto rei, ya. Semper mi hasi mi mes e pregunta, bo sa ta kon kon nan ta pensa na mudi papia si un hende no a bisa ke ta laga un tèstamènt, no? Sí, no, tèstamènt register, awor kòrda nos ta na Kòrsou, sí. Sí. Ke men, a yega sosodé ku bo ta bai tèstamènt register e kon no ta registrá, ke men, Tambe e sosodé. Pero laga nos sali for di punto di bista ku tur kos ta kana bon. Nechi. Anto rei einan bo mester haña sa ku e hende tin un tèstamènt, anto bo ta bai buska tèstamènt pa wak ken ta heredero, ken kiko lo laga pa ken. Te kos di wòrdu entregá den, mi ta imaginá den presensia di un notario, no? Te kos mester wòrdu, tin ku bai, no? No, si, en wak, normal e notario ta regel esei. Ke men bo ta hasié, abo su trabou ta kla, e ta sòru pa e wòrdu registrá. Yes. Anto ora ora bo fayesé ki ratu, no abo men, ora hende fayesé ki ratu, e ora ei bo ta bai testament register anto bo por bo por mira. Eigenlijk fo'i ora bo bisa disidí ken ta herederonan, esei ta un di e trabounan ku ta bai sosodé si. Si. Problema ta ora e hende a biba un par di aña na Jamaica, anto bo no sa. Anto el a traha un testament ayanan, anto bo no sa. E ora ei, e ora ei ta problema, e ora ei ta problema. Pasobra e ora ei niun hende no sa ku dia el a bai studia na Jamaica, e tempu el a traha un testament ayanan. Bo komprende? Einan bo ta e tipo di problema. Sí. Debe mi bo ta bo so. No, bo tin cosa di bida si. Sí, sí. No, cada quien den nan casa, no tin dolor di cabeza. Awor, Jenny, un casá por stroba su casá traha testament i hinca nomber di otro hende aden? No, pasobra e casá no ta sa. Ke men si abo ke traha un testament, bo ke traha un testament, anto bo tin un hende ei, ya, bo tin un hende ei. Anto bo ke, bo ke bai lag'é sin nada, ya? Sí. Anto, pero Bo ta pensa ku oi, no? No, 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 bo bo No, pero comprende. ta cosa ku ta pasa, no? Ta cosa Ke ku bo ke pasa. bai lag'é sin nada. Sí. Mucho lo sòru pa bo ta na vida, bo ke bai lag'é sin nada. Sí. Ke bo ke mente eskondí. Sí, bo tin, bo tin, bo tin, bo tin un Ah, ok. Papia koi. ku nan manera ta hasi, Ah, sí, o sea. sí, tambe. Mas bisa ku tur hende, tur hende, pero e no ke bai lag'é sin nada. Sí, ok. Por ta na kas, nan no sa di dje. E sa di dje. Ante ora ei, si bo ke, bo por traha un testament pa bisa bo sa, maske ta un kuart di bo konan. Ta bai pa e amante. Ta Papia bai, klaro ta si bai pa e, mester. pa e, pa e persona ei. Ma bo por imaginá bo dilanti notario ora ku e wòrdu bisa awor tu, tu dos ta ei huntu ta kita bai pasa. No, pero entei ta ora e sera su wowo. Sí, ora e fayesé. Te ora e kasá ta sa ku. Ta p'esei mi mi ke meno, pasobra e ora e ta bai haña sa, pero e ora ya imaginá bo si e otro e bai sa i ta bisa bel ami tambe ta bai ta presente por si acaso mester la laga un kos pa mi. Awor ta nan dos ta haña nan den e situashon einana no. Bo por imaginá bo e brigamentu ku lo ta bin tuma lugá? Ya, pero si, en realidad ta nan di bida atrobe, no? Anto otro un banda, e ta importante, e punto aki ta hopi importante Mi pasobra. no la su bai sa loke ta dun'é na bida, p'e mester okashoná e problema ku e kasá, tòg? Awor mira, tin bia bo tin wak, laga no bisa bo tin, mi ta pensando, no, ke men nos ta pensando hipoteticamente, bo tin, bo tin dos auto, bo tin bo auto. Anto e señora di bo tin su auto caba. Anto bo pensa bo auto lo bo tin gana di usa como recuerdo bo ta laga e señora djafó por ta cune. Sí. Si bo bai dun'é for bo ta na bida a abo no tin'é y bay e cos ta bira conocí. E ta bira un problema. E ta bira un problema. Por ta si regl'é si regl'é den un testament e ora ey e ta menos e ta menos un problema na e momento ey. Pero en por bisa bijvoorbeeld ya el a bende e coy na bida no hende. La bende no no hende e la bai na nomber di un otro hende y enton hende por ta ta para dekking pa e señora Sí, ey pa pero evita problema no mi pero ta eigenlijk e pensa. pregunta ta kiko e kasá por hasi ku e patron testamento eigenlijk na bida. Anto hinka nomber di otro hende Sí, dus Sí. eigenlijk si nos bai si nos bai eigenlijk feedback bai riba e pregunta ey nos ta bisa sí e ta posibel. Sí, sí, Pasobra ta su parti no te ta disidí kiko ta hasi kuné. Awor, kon por kambia, bo por kambia un tèstamènt di un persona despues ku el a muri Richanne? Tende bon ki bo ta kontestá, pasobra mi ta akinan sintá. No, wak, fe ora bo a traha tèstamènt, anto bo fayesé, esei ta konta. Si no ora ei e tèstamènt no tin balor. Exacto. Esei ta Pero algo Jelly, ku komo bo no por kambia mas. abogado, bo sa haña ku yunan por ta sa hasi falsifikashon di firma di nan mayornan pa nan hasi kambio den den tèstamènt? Un No, yegi pues pasa wak, kos ei? un testamento wòrdu traha dor di notaris. Comprende? Anto tanten manera bisando, tanten bo ta na bida, bo por traha kualke tèstamènt ku bo ke, bo por kambia, bo por arregla den, bo por sigui ku bo ke. Pero una bes, anto e pregunta ei ta un pregunta ku ta bin hopi. Hopi hende ta pensa ku ta ora el a fayesé te ora ei nan a traha òf kambia algu. En prinsipio no por. Ta ora e ta ta na bida, e kos ku bo a mira skibí ei, si ta bon, laat mi pone esei semper, e no bo no por bo no por kambi'é. Ta Pero esei na e na ta. mundu ta eksistí hopi korupshon. Un por eksistí derepente, danki Dios mi ta sinti ku nos aki banda ta nos ta trankil ainda, no sé na. Pero na mundu bo ta haña hopi kosnan ku nan ta Ku notario, ku tur hende ta bende nan mes pa plaka pa nan hasi kos shushi bo e mes anto nan ta kambia un tèstamènt i hende ta kosnan ku nan yega Lastimamente tende. si nan ta kosnan ku ta pasa pero laga nos ban atrobe bèk na e basic. E basic ta ku e notaris den e kaso aki tambe tin un ròl hopi importante. Pasobra e tambe a lèg af un eid ku e no mag di falsifiká nada i loke ku e pone riba papel esei ta konta. Si. No, esei ta bèrdat. Si ta bon Nos tin ku sali for di punto di bista ku tur notaris i tur hende ta íntegro, deseo riba no por bai kambia. Ta loke, e loke ku bo mira ta e deseo di e persona ei. Exacto, ya. Awor, Chadri, kiko ta e derecho di e señora ku a biba hopi aña ku un meneer sin tabata kasá kuné? No kontestá mi, despues break kombersamos ta bini. Televidente, nos a pasa un rato otra vez pa cumpli cu un par di compromiso cu nos anunciante. Nan djis nos ta bay cu mas interesante tema djawe nochi. Yunan djafó mester tin e mesun derecho cu esnan di den matrimonio? Nos ta bin bek. Lo yega e momento ku nos tur tin ku enfrent'é. E momento pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momento pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momento pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Bo ta buska konfort, estilo i potensha? Laga mi presenta bo Shengen CS 75 Plus. Ku su motor 2.0 turbo i ocho speed dual clutch transmission. CS 75 Plus ta duna bo maneho suave i potente. Disfruta di bo Shengen CS 75 Plus ku ta ofresé bo keyless entry, push button start, un pantaya tactile touch di dies inch, voice command i e dies speaker sound system ku ta pone bo ritmo den kontrol. Un kabina luhoso ku interior kòrá i pretu, ku ta ofresé heads-up display, wireless charger, voice command, armrest cooler, stulnan elektróniko i un tremendo panoramic sunroof. Schengen CS 75 Plus ta kla pa bo seguridat, ku ta konta ku un remote starting, front radar, adaptive cruise control, anti-collision system, automatic parking, pull in pull out, parking assistance. Si bo ta buska aventura, si bo tin un famia grandi òf simplemente bo ta buskando un outo ku ta reflehá bo estilo, Schengen CS 75 Plus ta pa bo! Ata, ate aki. M'a pensa ku ku den mudansa, m'a pèrdè. Bo sa kiko bo no tin mag di pèrdè? E oportunidat pa apliká pa bo mes kas, pagando e mesun tarifa ku ku un hür. Hasi manera mi i apliká awe mes na Mi Kas Awor. Televidente, continuando cu e ultimo parti di nos programa, awe cu nos tema Yunan djafó mester tin e mesun derecho cu esnan di den matrimonio? Pa esnan cu ta sintonisando nos den lat, awe nos invitadonan di honor ta Mister Cheldry Osepa y señor Richendel Wawu. Den e segmento pasá nos a laga un pregunta, no? Ku kiko ta e derecho di e señora ku a biba hopi aña ku un meneer sin kasa nunka kuné? Na promé lugá el a pasa hopi bon, pasobra tabatin e persona huntu kuné. Ora na e momento ku e persona fayesé, si e no ta kasá i nos lei ta bisa si e ta biba mas ku dies aña ku e persona komo si fuera e tabata kasá, e ora e tin e derecho di keda usa por ehempel, propiedad di e persona ei. E cas que ta biba E cas que ta biba den, e tin derecho keda us'é. Pero e cas no ta bira di dje. E tin mag keda us'é. Te dia ke muri. Dia e fayesé, e ora ei e herederonan di e persona, por ta su yunan o su kasá mes, e persona ta tin biaha ta kasá, e no ta divorsiá, pero e tin biba ku otro hende. E ora ei, pero ta e kasá ke ta ta kuné ei ta e ta e heredero. E buitenvrouw, e amante, e baisait, e ta e e tin derecho di uso di e propiedad si el a biba mas cu dies aña hunto cu e meneer ey. Dus esey e tin como derecho di keda usa y e casa. Nos tin cu bisa en principio no por saque afo, en principio. Si e señora ei mes of meneer, cualke ta, si e mes nan ta biba den un cas, pero si e señor ei mes tambe, prome ke el a biba ke meneer, e ta tin un otro un cas di dje mes, e ora ei si por saké afó numa, pasobra e tin un camin di bai. Exacto. Bo comprende? Pero si e no ta tin niun camin di bai, e ora ei si e por keda ei. Ora di Shendel, ami ta bisa, no? Si bijvoorbeeld nan tin mas cu dies aña cu nan a biba cu otro, no? Anto ku e persona ku a fayesé a laga tòg algu skibí pa e e señora ku son ta hustu tampoko soportá el a pasa e dies pió añanan di bida den hòmber so ta por lo general te ora hòmbernan bosnan hòmbernan bira sinkuenta bai ariba aña bai ariba boso ta kuminsá bisti shòrt ku ku flanè ku pèchi ku kèt si ken koke ser mucha anto boso ta lubidá ku edat ta pasa ta pasando ta bai o di gòlpe te hòmber kuminsá bira malu tur sorti malesa no. Awor te e señora que ta bay saite ta aguantando tur cos, ta husto pa keda sin haña nada si e hombre a laga bisa before que dunele algo? No, en ta husto, pero atrobe manera nos amigo Josep a bisa cu ya bo mester biba mas cu dies aña cune, entonces bo tin derecho. Pero atrobe ami ta ami lo advisá sòru di sòru bo derechonan. Ke men di den e kaso aki lo ta bon pa si bo traha un testament pa algu asina pasa bo ta didèkt òf e mihó manera ta kasa. Dus den kaso Kasa di bene gemeenschap van e goederen. meneer Uri por laga un den su testamento Uri manera nos a papia anteriormente agrega e nomber di e baisait banda di e loke ku realmente ke laga pa su señora tambe toch? Sí, ke manera den su testamento ta bisa ku tal kos di dje ta pa e señora ei. Si na e momento ke regla esei anto e señora ta bira e heredero di e meneer ei pa e pa e kos. Eigenlijk heredero of esun ku ta hañ'é. Pasobra bo bisa e ta heredero pero tin otro un palabra tambe ku mi no ta bay usa masha pero nan ta yam'é legaat ke men e tin tin ku wòrdu duná na dje. Ke men ta e ta e abo ta hañ'é. Dus esei tambe lo lo por. Si nada ta reglá, si nada ta reglá e ora ei ta e bo tin ku wak el a biba mas ku mínimo el a biba dies aña. Si el a biba dies aña kuné ora e tin derecho di a lo menos keda usa e E propiedad. propiedad si e no tin un di su mes, manera nos a bisa Sí, awor. sí, sí, sí. Awel, mi ta tin un pregunta mas tambe pa Sheldry, ku kiko ta e derecho di e yu di un hòmber si e hòmber muri sin rekonosé e yu? Pero no kontestá mi pasobra ku si bo sa mira mi programa bo mester sa ku den final den mi tin algu den e den zei aki no ku ta warda mi Anto tu yu precisamente bo tene a tele ki den zei ki mi tin zei ki televidente e ta mi ponche caribe ey ta mi yu esaki ta bo tene a mi con mi ponche mi ponche y yo porque yo no tomo ni fumo pero si bailo pegada y con mi ponche caribe dile aña si compañía anónima e ponche cu ta poncha tur ponche ponche caribe esun cu ta domina caribe completo mes ta pesey a yama ponche caribe mi ke haci un pregunta na Na Sherry. Sherry sa bebe ponche? Sí. Aha. Eigenlijk, bo sa, bo sa kita pret? Mi ta masha, mi ta masha bebedó, pero tur amigo di mi sa ku ta eigenlijk bo tin ku duna mi ponche E úniko kos ku bo ta Nan ta bisa mi tur típiko ora ami pidi ponche krema, pero ta esei ta esun ku mi sa bebe. Esun bo ta bebe. Sí, sí, Awor, sí, sí. mi ta hasi un pregunta. Bo ta kasá, soltero òf felis? Mi ta tur kos. Bo ta tur kos? Pero ora ku bo ta den tur e totalidat di kos den, ku bo ta ku esunnan, ku bo ta kuné, kiko bo ta hasi ku e ponche? Bon, ponche krema ta dal semper bon. Ke men di i e bo tin mag di disfrutá di dje un tiki mas ku promé ku bo èg. Bo sa bo ta disfrutá trankil, anto e zoetigheid, e problema ta mi gusta e zoet di dje, bo Awor komprendé? tene bon por bin ku lei pa bosnan ora ta den parlamento, boso tur por brinda ku ponche den parlamento, ah. Boso ta baha e animonan ora de bes en cuando toch? Sí, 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 sí. Imagina bo, imagina bo. Imagina bo si no, mi ta inkedo un perta que no no bisa nada. So despues bo ta haña algu problema. Abo di Shandel, bo sa gusta ponche? No, ta mi liqueur preferido esei ta. Sí. Bo por lanta mi marduga pe. Berdad? Sí, mi ta bebe, mi ta bebe boter completo. Sí, mi no. Unda bes mi cuminsa cune mi ta stop. Mi por kere, ah. Ta serio? E dia mi a bisa un hende na airport, mi na si bo hiba e tas aki pa mi yu, mi ta bay regala bo un ponche caribe. E dia wel, Lupe duna mi awor ke ama kere ta wega ta hasi, bo mi a drai mi a dunele no. E di paso mi ta dale awor ke para ma para mi recamara mi bente e boter di ponche completo televidente, ah. Ke mi, abo tambe ta casá, soltero of feliz? Ami ta soltero ku compromiso, pero mi ta bebe ponche crema mi so. Ah, bo ta bebe kuné? Completo. Dikon bo ta bebe kuné? Pasobra mi ke pa mi so, mi gust'é, e ta dushi. Es, bo ta mira no, ai no, televidente, e hombernan ke ta un kaso tur dos. Bueno, na na final nos ta ban brinda ku e ponche aki, no? Anto e pa nos hèmon ta di kaba e e atari ki dushi, no? Si, i mi ke rekordá bo televidente ku Leañez i Compañía Anónima tin un masha bunita showroom den nan zona industrial Leañez i bo por haña tur tur nan produktonan den tur supermarketnan di Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten i asta na Merka i Hulanda. Nos Ponche Caribe ta dominá merkado i e aña ki ta pasa nos ta pasa trapa bai riba tur sobrá ku nos Ponche Caribe. Bon, wèl despues nos ta ban brinda na final. Bo ban pa e e kontesta mes di e pregunta ku mi a hasi. Kiko ta e derecho di un yu di e di e yu di un hòmber si e hòmber muri sin rekonosé e yu? Bon, si e meneer, e tata, fayesé sin rekonosé e yu, e ora e yu ei, loke e por hasi ta, e por kuminsá un kaso pa pidi korte determiná tòg ku e meneer ku a fayesé ta su tata. Ya? Anto hasiendo asina ei, e ta bini e derecho bèk. Si e no hasi esei, e no tin ningun derecho riba e herensia di e persona ku a fayesé. Ke men, ya, si el a fayesé anto bo no ta, bo no ta su yu, laat mi usa e palabra hurídiko un rato, bon? Bo no ta su yu hurídiko, e ora ei bo no tin niun derecho. Pero si bo ta su yu biológiko anto ainda bo bo ke pasobra el a muri bo a laga kas, el a muri bo a laga sèn, el a muri bo a laga algu, tin bia Si. Mi sa fam tambe por ta. Si bo ke fam anto. E ora ei bo por pidi korte pa determiná ku bo ta e e yu di e persona ei. E ta bal la pena foral si e, bon si no ta pa kosnan sentimental, e ta bal la pena foral si e tin algu. Komprendé? Paso sin tin nada no, anto na bida en tuma en worry mes pe yu no. Pa mi mi ta manda nan inke shete meta mas abou di cambia nan inke. Paso cu si bon ta kemi na bida pa ki donde mi ke mi ke bo fam ni nada, mi ke nada di bo toch no. Mi ta pensa asina no. O me Sheldry, dicon banco ta blokia cuenta di un hende ora e fayece? Señor Babu. Si, bon ya, e bon pregunta riba su mes. Na prome instante Nan ta bloke'é pa protehá atrobe e bienesnan di e persona ku fayesé. So bo no ke tin eigenlijk irregularidat riba e kuenta i tambe riba eigenlijk e bienesnan di e persona. Pero otro un banda tambe ta bon pa bo sa ku fe ora un momento ku un hende fayesé, e kontrakt ku e ta tin ku e banko a finalisá. Esei ta ku tur kos den bida. Ke men fe ora bo fayesé, tur kontrakt bo tin, sea ta ku banko, kas, outo of whatever, tur ei ta stop, pasobra e persona ei no ta mas na bida. I ta p'esei eigenlijk e kosnan ta bai asina. Di manera. Awor, ki rekomendashon lo bo manda pa e personanan ku na e momento aki ta mirando e programa aki? Den ki sentido asina, Lupe? Di loke ku nos ta papia, di loke ta e nòmber di e tema, e totalidat di e tema, si. Bon, ya wak, den mi kaso lo mi advisá tur televidentenan i Sòru pa bo ta bon informá i si bo no sa, bai un notaris òf instansianan ku por yuda bo ku esei. I loke ku ta masha importante den esaki ta, Lupe, sòru pa bo tin bo kosnan notá. I men, bai un notaris, pone bo kosnan riba papel. Bon reglá. I loke ku ta hopi bon tambe pa hasi, si bo ta twijfel, si bo ta duda den, ban bisa, e relashon, No den amor, amor, amor ta bon pa tin den un relashon, pero si bo ta duda den relashon pa un mil y un motibu, sòru pa bo kasa buiten gemeenschap van goederen, anto di semper bo ta oké. Awe Sheldry, ki ta konsehabel pa tantu un yu i un mama hasi na momento ku e hòmber ta na bida? Osea, ta konsehabel pa nan kuminsá papia kuné riba e tema aki sin hasel'e sinti ku ta muri e ta bai muri òf ku ta pa interes propio finansiero nan ta kuné? Bon, semper ta bon pa kombersá. Anto, ya, nos nos tin un kultura ku hopi bia bo no ke papia dje kosnan. Sí. Pero hopi bia ta bon si ke men bo no tin ku sinti bo ofendí si nos papia kiko nos ta bai hasi pasobra ta realidatnan di bida. Sí. Anto komo ta realidat di bida esaki no ta nada hurídiko, ta gewoon realidat di bida. Bida ta trese ku nos ta nase i ta yega un dia ku nos tin ku bai. Anto ta bon pa bo kombersá sin sinti sinti bo ofendí di e realidatnan ei. Sí. Pasobra tin hende ta pensa no ku si mi papia el e kuné e ta kapaz di pensa ta pa interes mi ta kuné. Anto ya, osea kada kabes ta un mundu no, ke mi nunka bo sa ki bo tin ku papia no. E ta bèrdat. Sí, pero ta ta konan di bida, kos por pasa nos tur, ke nos niun no tin bida largu. Nos tur t'ei i nos tur tin ku bai un dia. Ke mende si nos por kòmbersá, ah mi gusta kòmbersá manera mi gusta tal kantika. Sí. Ya, ke mende mi hendenan sa ku si mi wowo sera pone e kantika ei. Juist. Gewoon pasobra mi ta gusta e kantika ei. Ami tambe a traha henter un draaiboek kaba di mi morto. Sí, ke men e no ta Baby tin nada. hopi problema kuné, e ta bisa, esei keda papia riba morto. Mi ta bisa, no, mi ta e ekipahe mas sigur bo ta trese ku. Sí. Sí. Ora ku bo nase, Un dia bo tin ku muri. Te esei ta e Correcto. úniko kos sigur ku nos ta bin mira. Ta bo deseonan, ta bo di mas ki pone nan riba papel. Sí, Claro, claro. Pero ya, pero mi tin un zorg pa mi laga plaka pa nase manera mi ke. Ya, ya, ya. Pa ser un morto bunita, no? Sí. Exactamente. Awor, Lishendel, ki ta bo último palabra relaciona ku e tema aki pa nos televidentenan? Bon, Maya, e tema hopi delicado, manera Osepa mes a bisa orate, pero ta bon pa nos komuniká manera nos a bisa kaba ku ta importante pa bo komuniká kiko bo ke hasi despues ku bo no ta ei mas. No laga esei pa ora bo no ta ei mas bo hasié, pero hasié e momento ku bo ta na bida. Pasobra ta e ora bo por. añadí òf ban bisa kambia sierto kosnan ku por ta bo partner òf bo pareha ta bisa no, lo mi hasi otro. O ami ke hasi o kontestá mi direkto. Bo ta haña ke yu djafó mester tin e mesun derecho ku esun di den matrimonio? No. Pasobra e ta yu djafó. Anto, anto abo kiko ta pensa? Bon, ami ta mas pensa ku yu ta yu. Bo manera ke men di pa lei no tur biaha tin mesun, ke men bo sa tin sierto kaminda tin diferensha, ke men foral si no ta rekonosé. Foral ke no ta rekonosé no tin mesun. Pero dor ku yu ta yu, anto mi ta haña ku ta bon pa e mayornan kòrda esun aya tambe pasobra kon e bin ta aba trae. Dus kòrda riba dje apesar ku por ta pa lei e no Bo sa ke men di tin sierto e no ta heredero pasobra e no tin e no a wòrdu rekonosé òf e no gerechtigd vaderschap pero tòg tabata re dus kòrda riba dje. Kòrda riba dje anto mi ta bisa esun ku ta kasá ku e hòmber ei e ora ku e fayesé e mester kuele ke yu paso en el fondo e yu no ta tin kulpa di nada osea bo ke kue muhé manda mat'é mes si bo ke bai sai ta bo problema pero e mucha si tòg bo mester tin tiki kurason si no abo ke tin e kurason no. No, mi ta mira mas akelijk. Atrobe ta, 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 ban bisa diferencia di opinion, ne pone. Sí, sí, sí. Sí. Yo seguro bo ta haña ku e no tin e mesun derecho. No tin mesun derecho pasobra e ta, e no ta yu di, di e matrimonio. E Bo ta so yu bo ta di bisa afó. pasobra ta di pafó. Sí. Sí, pero pafó. Pero ami lo bisa ora ta un fayo di e mayornan i no e yu. No ta Ku e p'esei ta mi di afó. te einan mi ta yegando, pasobra dor ku mi ta pensa ku e yu no tin e kulpa di nada, no? Anto, ya, mi ta haña ku. Pero wak laga nos draai e pregunta, no? Bo ta haña ta na su lugar ora pa e yunan si ku ta den matrimonio tin ku bai kompartí esei ku esunnan dje for? Bon, dependé kon bo kria bo yunan. Ami, mi mama ku mi tata siña mi semper, loke ta di mi ta di mi ruman, loke ta di mi ruman ta di mi. Pero ora ami lo bisa pa evitá sierto diskushon asina, mantené gewoon manera lei mi ta deskribí. Sí, pero den e kaso ku mi ta haña ku e tata ei mester a pone e yunan ku ta den kas Tin relashon ku esun djafó, ku e konosé. Pasobra kuantu kaso ta tin di rumannan ku a namorá di otro sin sa ku nan ta ruman di otro. Òf ban pone ku nan ta sa mes ku nan ta ruman, anto ora amor ta kai, ora e naña sa. Anto ta nifiká ora ku tur e añanan nan no konosé e persona ei, pero si e tin mesun deber ku nan, e ta klòp. No, pero wak, ami ta kere tòg wak, e mi tin un sali for di punto di bista di e mucha. E mucha inosente ei. No tin culpa di nada. Dus door cu mi ta mira riba, mi ta focus riba dje, si su tata no, cora, si su tata no reconoce mes, e tin e posibilidad pa hasta ora e tata fayece, ainda e bay pidi corte, hey, como bisa, determina cu ta mi tata e ta. Dus por eso ta ora e tata fayece, of tin bia bo por haci na bida tambe. Pero e punto ta, e hende mes mester sa cu ta mi yu. Awor mi ta komprendé ku e señora na kas tin bia ta hasi papel pasobra babai ta seka muchu babai ta seka ta su mama babai wak. Bo sa? Mi ta komprendé e spanningnan ei, pero ya ta bo yu. Dus dor ku ta bo yu bo tin ku bo tin ku stand up p'e pasobra ta bo trae. Klaro, e pober mucha Pero tin kulpa ami di lo nada. opta pa trat'é na bida. I no Ta wara p'esei mi te ta ora bo bisa, fayesé. Exactamente. Bu a Ken si bo tin ke present'é dun'é na e algu, otronan. dun'é algu na bida. Sí, Pasobra pasobra ora bo aki, bai, i, i mi bo ta bas bisa nada bo, i mas. pon'é den kontakto ku su otro rumannan, pasobra ami sa di hopi kasonan di hendenan, òf vários kasonan, mi bisa no hopi, vários, ku nan a namorá di otro sin ta sa ku nan ta ruman di otro, bo tende? Anto e kos ei ta e kosnan ku nos ta evidente, nan tin ku para ketu un ratu nan e, anto mi ta bisa, Nos tur ku tin un kurason di Cristo i ku tin ku manera Cristo Cristo a stima e muchanan nos tambe tin ku stima nan. Ke men si si bo kasá hasi un a hasi ku e mala mucha ku otro hende esei ta su problema di dje ku e hende ei pero no ku e ku e yu inosente ku no ta tin kulpa di e koko bin dilanti ei no. Anto te akorda ora ku nos tin ku siña Toch? Anke nos no ta bisa ke ta fácil si, no? No, Pasobra e ta no ta hopi fácil. emoshon ku Mi ko sa, mi tin sa. si, pero. Mi sa ke ta fácil, pero tin ku wak ku kon nos a yega na final. Laga nos balorá nan na bida. Exactamente. Pues Shelby, masha masha danki te honrá mi nochi bo presencia, Richendel bo tambe, no? Danki na Lupe. Ay, si, echt tabata semper un placer di tin bo i algo tambe ta spera di tin bo mas bia. Anto ku ora den parlamento hinka mi ponche. Bisa no hinka nan duna nan un trago ora kos a bira muchu Para hot. Bo ta pèn bisa, pèn. wan rala mi liama Lupe rato bo ta hasi ponche. Pues asina ki termina nos e nochi na final di otro interesante programa. Mi ta pensa ku bosnan a siña hopi afó pasobra ta kosnan ku nos no sa gusta papia di dje, pero tin ku ta un momento bo tin ku papia. Pues un danki un bia mas a nos invitadonan, tur tur nos anunciantenan ku programa tras programa ta yuda nos pa sali padilanti na nos maraviyoso ekipo tecnico di Television Direct Canal 13, pero vooral na bo televidente ku un bia mas. A permití nos drenta den e kalor di bo hogar òf di bo establesimentu komersial. Masha masha danki pa su felis anochi, Dios bendishoná bo i risibí un dushi sunchi di sabor kurasaleño, bonairense, rubiano, venezolano. Mua! Te despues. Mi ta mand'é den bògta riba boso. Mua! Te despues. Danki, danki. Leañez y Compañía Anónima, Fundacion Cas Popular y Dabuzi Motors a presenta De Frente cu Lupe.